Tikulandireni pano ndi Panyasa Voice Box pamakhani tikukambirana nkhani zili zitatu zokhudza ndale khansolo ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi nkhani imene inkamwankamwa pa nkhani za ndale ndi nkhani yokhudza convention ya chipani cha United Democratic Front kapena kuti UDF. UDF akhala ndi convention yawo pa 2 October mpaka na pa 3 October 2024. Ndipo pameneko tizikumveka kuti kunayitanidwa zipani zonse za ndale za muno Malawi kuphatikizaponso chipani cholamula cha Malawi Congress Party. Khansolo imeneli ambiri ndithu zikuoneka kuti sanasangalale nalo ndipo akumaponya dzala kuti ndi ndani anapanga chiganizo chokuti aitane MCP ku convention ya UDF. Ndipo pano tabweranso ndi amene wamatsira kuti a Evans Khaya nawonso akufunika maganizo awo pa nkhani imene yakuti chipani cha UDF chaitana MCP kuti kachite umboni convention ya imene chike pa 2 October komanso pa 3 October. Evans Khaya iwo makamaka akuloza dzala kwa olemekezeka amene wanithu ndi Aisha Mambo amene mkulu wa nyumba ya malamulo Deputy Speaker nyumba ya malamulo komanso iwo ndithu ndi amene aliwa pampando woyendetsa mwambo wonse wokonzekera convention ya UDF. Mukuona kwawo Evans Khaya kuti Aisha Mambo alandira ndithu 150 million Malawi kwacha kuti asokoneze chipani cha UDF. Ndine ndikhale modzi pano pa Nyasa Voice Box kuti Evans Khaya akuti bwanji pa nkhani yakuyitanidwa kwa chipani cha MCP kupita ku convention ya UDF imene akunena kuti Aisha Mambo ndi amene apangitsa zonse chifukwa iwo alandira ndithu 150 million kuchokera ku MCP kuti asokoneze chipani cha UDF. Teni khali modzi kuti Evans Khaya kuti chani pano pa Nyasa Voice Box. Ndipo tukake tumphani Malawi kuti mukamvera zimene na Khayazo mutiuze your comments in the comment section below kuti inuyo mukuona bwanji pa zimene akunena Khaya. Teni khali modzi pano pa Nyasa Voice Box. Mwasewera bwanji Malawi nonso okondedwa, mwasewera bwanji Malawi amene mukulira, Malawi okhumudwa ndi mmene dziko la Malawi likuyendera, ndi mmene dziko la Malawi lafikira. Mwasewera bwanji konse komwe muli Malawi, ndimakukondani. Ndinenso yemwe uja Comrade Evans Khaya kuchokera kuno ku bungwe la The Voice of Real Citizens. Lero pa 27 September 2024 pamene nthawi yanga ikuti 6:30 ya madzulo ndabweranso pa bwalo lino pa nkhani imene ikuyenda pa samba la mchezo, pa nkhani imene ikuzungulira ma social media mu yokhuza Mai Aisha Mambo. Right? Zulo ndidapanga VN yanga, voice yanga kuwapempha a UDF kuti ngati muli ozindikira kuti ndale mmaziziwa, mmazionera patali ndale Aisha Mambo mukuyenera munchose pa mpando mene ali oyendesa convention ya chipani cha UDF. Tikutero chifukwa chani? Molingana ndi mauthenga amene ineyo ndalandira ku inbox yanga ngati Comrade Khaya kuuzidwa ndi mamembala a UDF ndalankhulatu kale kuti mene ndimalankhula zulo VN yanga yozuzwa zimene apanga Aisha Mambo. Ndalankhula kale zulo kuti ine siwa UDF, ine siwa DPP, ine siwa MCP, ine siwa Afford, ine siwa PP, ine siwa UTM, koma ine ndi freedom fighter amene ndimenyera maufulu anzika za Malawi. Right? Ndiye ndikubwerezaso mawu omwewo kuti ine siwa chipani china chilichonse, komano timatha kuona kuti yachitika apa ndi ndale, timatha kuzindikira kuti yachitika apa chikuchitika chifukwa chakuti, komanso akupanga izi chifukwa akufuna apindule pa ichi. Right? Ndiye ndimalankhula zulo kunena kuti UDF ine mamembala ambiri amene amayikonda UDF yo chifukwa cha mmene idachitira ubwino mu nthawi imene amalamulira Dr. Bakili Muluzi, former president of Malawi. Right? And chifukwa cha mbiri imeneja, chifukwa cha ubwino umene uja, anthu ambiri adasungika kukhazikika pa UDF chifukwa chokonda ndondomeko ndi nsanamira komanso mfundo za chipani cha UDF. Ndiye lero chazandiyani kunena kuti ainu ake amene adafoma chipani cha UDF akhala akutiuza Amalawi ife, ndipo ine ndine mboni mauwo, ndipo tilinawo maklipi ama video ma VN amene amakhala akulankhula acheya monga president opuma nthawi imene yoyo akulamulira amatisimikizira ifeyo kunena kuti MCP si chipani chogwera ntchito m'manja mwawo mwazaza magazi okhaokha, zimene lero ana ama 2000 amene sakakhulupirira kuti MCP ndi akupha ali ndi maumboni okwanira ochokera ku Chikangawa.
right? Kusonyeza kuti MCP m'manja mwake muli magazi ndithu. Anatiuza acheya kuti si anthu oyenera kuyandikana nawo, mpaka anafika kunena kuti kodi kumangoti kwacha usawi vichi, right? Zimene zija zili m'makutu mwathu, zili m'malingaliro mwathu, monga anthu amene timati tikamva zinthuzo tili ndi memory imene Mulungu adayika automatically m'mitu yathu nkumasunga kuti acheya adatiuza kuti MCP si chipani chopanga nawo mgwirizano, si chipani chopanga nawo ubale, si anthu oyandikana nawo chifukwa iwo ndi ng'ona zakupha zimameza anthu, right? Ndiyeno ndikulankhula VN iyinso maziro alero chifukwa chonena kuti palinso ena osatira Aisha Mambo amene kapena apindula nawo pa ndalama zimene apasidwa kwa MCP. Amalawi tifuna tikusimikizireni, ndikufuna ndikusimikizireni neyo m'malo mwa bungwe la Voice of Real Citizens kunena kuti Aisha Mambo ndi mmodzi wa mamembala a MCP ndipo ndi munthu amene walandira ndalama kuchokera ku MCP 150 million kuti azunguze chipani cha UDF, kuti abalalise mitu mamembala a UDF, kuti akabalalika mitu mamembala a UDF ndiye kuti zisankho zimene zikubwera UDF isapeze chani, isapindule. M'malo mwake Aisha Mambo ali ndi mapulani posachedwa apa opita kukalowa kwa MCP. Adalowa kale mwachinsisi ngakhale thupi lawo lili ku UDF. Ndikukuwuzani mamembala a UDF, mark my word, today ndi pa 27 September 2024 Aisha Mambo analowa kale ku MCP koma thupi lawo lili ku UDF chifukwa angovala makakao a UDF. So I'm saying and I'm here to repeat my message imene ndalankhula zilo kuna kuti ifeyo Amalawi sifa Malawi utitengera kuntoso, sifa Malawi utitengera kuntoso, sifa Amalawi utitengera kundodo ngati maliro a njoka. No, chazandiyani chimene manifesto ya UDF yomweyo ndimene ndalankhula kuti chipani cha MCP m'manja mwawo mwaziza magazi. Ndiye funso imene ndidafunsa zulo ndonena kuti ndiye mukuwaitana omwewonso amene m'manja mwawo mwaziza magaziwo kuti muzandikane nawo kuti azatani azaphe ena pamaso panu. Ndibwerezenso mawu awa kuti you are a foolish woman, your stupidity is too much. Amai komanso mukapanga zibwana ife sitichita mantha kuti mwatuma nthumwi zimene zikuyankha pa social media chifukwa ndalandira ma message ochuluka ku inbox yanga ena odatola kuti yayi comrade Khaiya pene paja mwalo wazankhola line wake nde ndikumafuna ndikumasuleni pano nonse amene mandizuzula kunena kuti ndalakwisa, kunena kuti Aisha Mambo alakwisa. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti ine sindikuyimira chipani cha UDF koma ndikuyimira mamembala amene ali mu UDF chifukwa ndi Amalawi amene ndikwamenyera nkhondo ngati munthu amenyera ufulu. Tizimvesana pene popo freedom fighter ndi wina amene akupanga za kampeni nzosiyana. Ine not here kuwauza UDF kunena kuti tukani ku UDF mukalowe chipani chakuti chifukwa ndilibe chipani, koma I'm here kuwauza UDF kuti usogoleri wa UDF azuziwa kuti akwatengera kung'ona. Ndidapempha zilo kuti nkanakonda UDF ngati muliko ena amene chipani chomwe machikonda koma zimene apanga amayi Aisha Mambo zindakusangalaseni, mudayenera amayi Aisha Mambo muayike ku discipline, muafufuze. Tikamati munthu ali ku discipline amakhala kuti munthuyo asagwireso ntchito ina yonse yokhuza chipani mpaka mutawafufuza nkwapeza chimene ali. Koma ifeyo kafukufuku kwathu tampanga tapeza kuti mayi Aisha Mambo analandira 150 million kuchokera ku MCP. Chilike kuti abweze mpungwepungwe ku UDF ndiye mwaona mpungwepungwe mene wayenderamo. Ena anyoza kuti Aisha Mambo asana lakwise ya comrade Evans Khaiya mukulowera zakhola line wake, koma amene anyoza kapena amene ayikira kumbuyo Aisha Mambo ndimafuna ndikuwuze na Malawi mwina ndi 5% ya anthu amene apereka maumboni ku inbox yanga. Ochuluka 95% ndimene yandithokoza kunena kuti mwatimirira comrade. Enafe timangosowa kuti tilankhula bwanji kuti mawu athu kapena uthenga wathu ukamvekere ku mtundu wa Malawi. Mwatimirira, mwatilankhulirira. Ife nda UDF eni wake amene timakonda chipani chija koma zapanga amayi Aisha Mambo sidatisangalasedi. Koma
ndikuti tikati 5% ndikunena kuti pa anthu 100 ena aliwonse amene alowa ku inbox yanga pa nkhani imene ndalankhula zulo yokhuza mayi Aisha Mambo, ndikuti ndi 5 okha amene akonzera ali kumbali ya mayi Aisha Mambo. Pajatu musayiwale kunena kuti ngakhale oyipa amakhala ndi abwenzi amene amadya nawo, koma 95 anthu 95 pa anthu 100 aja ndi amene andiyamikira kuti mwatiyimirira. Ndeni mafuna ndibwereze kunena kuti sindili pano ngati wandale, koma ndili pano kuzindikirisa Amalawi kuti Amalawi ndi amenyera ufulu kuti asatengedwe kumayenda mu mdima iwo asakuziwa. Amalawi mayi Aisha Mambo adalandira 150 million tranda tipi imeneyo kuchokera kwa MCP komweko ndi akuluakulu enanso MCP komweko kutifotokozera. Ine Comrade Evans Kaya tili pano no mantha tikati kung'alula komanso amayi Aisha Mambo ngati simuzitenga bwino kuti mufuna mugwese UDF mwinjira ngati imene yoyo, ndekuti sizitheka sitithana ife tikati kupanga zainu kufikira mpakana muchire reverse maganizo opusa amene mudapanga kuti mwaphimba nawo Amalawi kumaso. Sitilola ndipo sitivomera. Tili muziko la democracy limene si 1964 ndi 2024. Pamene tili mu democracy munthu alese ndi ufulu olankhula chakukhosi bwa chakukhosi cho chitaphwanyira ufulu wina. So now I'm telling the Malawians kuna kuti musakhulupirire mayi Aisha Mambo. If it is like that, it is better mayi Aisha Mambo to step out of the party, atuluke mu chipani cha UDF, than kuti munthu kagulu ka anthu 5 kana kake kagulise mtendere wonse umene adakhazikisa acheya abakili muluzi umene ena Afrika khali siti la chipani. Ine pokala activist, pokala freedom fighter, sindilibe chipani, palibe chipani mene manene kuti chipani changa ndi ichichi. Ngakhale nditakhala ndifa ndizavote, ndizangovota chipani changa chili mu mtima. So you don't know kuti I'm one of those people amene mwapanga disappoint. So ine ndifa ndikuuze kuti ngati munali ndi anthu 8 amene amafuna asakuvotereni, koma chimene chapanga Aisha Mambo pankhani ya kuita na MCP ku convention ya UDF, ndifa ndikusimikizeni kuna kuti anthu 50 achokapo asanda anthu 30. Anthu 30 onso adakadikirira kunena kuti kodi kusokolo kuzikhala bwanji ngati simuzikonza bwino aku UDF akuluakulu unu. Ndikuuzani chipani cha UDF chatha chifukwa palibe munthu amene akuvotereni, right? Palibe munthu amene akuvotereni. Ena kuti yayi amene ndaona masamba mchezo mu wina nandiyankha kuma inbox kwako kaka ma group wawo kumeneko kunena kuti ayi amene akumvekera mu ndi wa DPP, tisalole kuti DPP watisokoneza chipani chathu mwakuti ine sindikuyankhula ngati wa DPP, ine ndikuyankhula ngati Malawi. Sindikuyankhula ngati wa UTM, koma ndikuyankhula ngati Malawi. Sindikuyankhula ngati wa MCP, koma ndikuyankhula ngati Malawi. Kunena kuti MCP ife tidanayo kukhosi, ndipo palibe munthu amene angavomere kuti ayandikane ndi MCP chipani chakupha. So amayi Aisha Mambo, ngati mukufuna ulemu wanu tulukani ku UDF, mupite ku MCP ko mwabwinobwino, mosafuna kuti mwakuluike anthu mungu abalatisa anthu chifukwa inu mezi konekera pa mukufuna mupite ku MCP koma mutabalatisapo chipani cha UDF zimene first lola ngati ma activist kuti zichitike. UDF wake up. Mayi Aisha Mambo simu inawo limozi. Ndi mafuna mazulano ndingolankhula chimene chocho. Ine Comrade Evans Kaya kuchokera ku bungwe la The Voice of Little Citizens. Tili pano kumenyera ufulu wa Amalawi osati ufulu wa chipani. Ndibwerezenso. Sindili pano kumenyera ufulu wa chipani chonse, koma ndili pano kumenyera ufulu wa Malawi amene yeyo zimene zikuchitikazo zimene akupanga Aisha Mambozo ndalama zawo koma pasana kuchipindako nkomagawirana ndalama zawo ma 150 million iwo ya Malawi ovutika amene akungosapota kumavina pa zuwa komati koma UDF ndiye chipani chathu amene yeyo osaziwayo. Ine ndili pano kumwimirira amene kuti aziwe kuti Aisha Mambo is not a good woman. Ndipo ndifa ndikuuzeni okondedwa a UDF, pamene mukupita ku convention, don't ever try to vote for this woman even. She is evil. Ndi Satan wachabechabe afuna apite ku chipani chimene chikupangidwa chikusogozedwa ndi sataniki popeza iwonso Aisha Mambo ndi a sataniki. So ineyo I don't wonder, sindi kudabwa nazonso kanthu
chifukwa akupita kumene kuli ufumu wawo. So ngati akufuna kupita kumene kuli ufumu wawo, amalawi musampasiso mpando ku UDF ku convention. Ende amalawi amene mumachokera dali amene ali Aisha Mambo imene ali kumene ngati MP. Zisango zikubwera zimusansankheso ndi wachabechabe ndi amene akupanga kuti muzivutika iniyo ali mbali imodzi ndi MCP. Mukhale ndi mazulu abwino konse komwe muli. Ndimakukonda na Malawi, tikhala pano kukuyimirirani, tikhala pano kufukula zinsisi zimene zikupangisa kuti chikuchitisa nchani. Nkhani ndiona kuti Aisha Mambo ali against Atupele Muluzi, afuna ipise mbiri ya chipande ya UDF, aphe masomphenya a chipande ya UDF, aphe masomphenya a acheya kuti anthu muzingwe musowe kolowera. Koma ife tikuyimirirani. Mukhale mazulu abwino konse komwe muli. Ine Comrade Evans Kaiya, mazulu alero pa 27 September 2024 kwa pano ndine kuti mbite tisiyane kaye ena mukayankha ndi kuyankhaninso.